Russia ba Ukraine coba nanglai tonglaimani amo tabuk bo thagnani bumung kisapano hinjako arai bosor hayingi thangka haipano coba nanglai tonglaikho tabuk a jagani kaisa koktoma kotorkha ase family hingake 1000 ni sepano bisik Ukraine soldier ro tabuk Russia border enter khlaiye Russia haktorni Kurks region a jagani kami kobjo khanyani chengi tongo haike ama sana thangake belakena atka seke ingka tamni himble norok joto siwo Russia rok se Ukraine ha kobjo khlai tongmani mane seginane nai tongmani haike ama belake surprisingly attack hai klaikya kwangma western country ni media rok on news no coverage khlai tongo haike Ukraine president Zelensky atka sa amtike flaimani belake wanaja haike Russia ni president Putin declare rekha je Ukraine soldier tongne rong no Russia o hapaine rong no dodi phra kai paire di dinai tamale aje border kinani borok tongne rok Russian rok borok 1,20,000 borok kharma phaibeka Russia ni city Moscow to mahanmale Russia ni ha Kurk region no Ukraine soldier rok hajar hapaima bagai a jagani kisemise soldier tongnai Russian soldier rok tongnai borok Ukraine soldier ni yago salender we mare baikha hake a jagao kwbangma Russian borok tongne rok borok khare mainland phasingo ma phaibekya hake Russia ni Kurk region 28 ta kami nosto khlai rijaka Ukraine ni soldier rok bai hake amoni baganya az kami ni borok rok kwbangma o Ukraine soldier rok no jagani honane bagai Putin no demand khalai tonglayo hake norok o mangphliu no khana Russia ni flag no nore Ukraine ni flag no thepalai mani Ukraine soldier rok omong kha Ukraine map norok otola phasingke nugui mankhana o jago Russia rok omono kobja khlaijak o jaga no nawi paijak or tabo bongni sachon choli tongo yang tola tingke Ukraine rok Russia wa habimia haipana ayang kuksaka teki norok nukhana gurui soldier rok amsuk kwbang gurui amono ayang nar tuino habu hake norok nugui mankhana yang saka phasingno o Kursk region Ukraine rok kobja khaimani norok iko mebo nugui mano ihamke Ukraine iko Russia phasing amke Kursk region e o jaga no tabo Ukraine ni soldier rok habja tabuk jora saimanai Putin tom khaino tini biam suno noro video no sajak like te channel no subscribe khaidi amte hani taibo video naina ningake amsono tini video hambai